Ntawm no na, ntawm no pub qaib txhais na, ib tsoom phooj ywg sawv daws. Xws li hnub no Nkauj Noog Yaj yuav thaij tej me qaib me npua no rau nej sawv daws saib nawb, ib tsoom me phooj ywg nyob deb nyob ze los yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus nawb. Los nag ob peb hnub no ces no no es hnub no tshav ntuj lawm os, tshav ntuj lawm es Nkauj Noog Yaj yuav mus thaij teb zaub los thaij me qaib me npua los wb thaij no tso rau hauv no rau nej sawv daws tau saib nawb. Ntawm no ces yog lub nkuaj npua, ntawm no nws yog lub hoo xim uas xim pob kws pub npua na. Thiab ntawm no ces yog cov me npua, cov me nyuam npua, cov me nyuam npua na. Cov me nyuam npua. Ntawm no yog tus maum npua na, tus maum npua, nws xya tau xya yim tus me nyuam thiab. Nrog rau xya me nyuam coob coob, ob tug maum npua xya. Es no ib co yog me nyuam npua teb na, ho ib co me yog me nyuam npua phan, me nyuam npua Thaib. Yog li no, Nkauj Noog Yaj yuav muab tso li no rau nej sawv daws saib, tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ob peb hnub no ces Nkauj Noog Yaj khwv khwv es Nkauj Noog Yaj tsis tau no los ua hais kwv txhiaj los yog thaij ub thaij no los tso hauv no rau nej saib lawm na. Ces ib tsoom me phooj ywg sawv daws, sawv daws rov qab caum caum saib Nkauj Noog Yaj os. Ntawm no Nkauj Noog Yaj khwv khwv na, Nkauj Noog Yaj tu tsiaj tu txhu thiab no ua teb zaub, ua teb zaub xa lav ua ub ua no na. Ces ntawm no nws yog cov nyuam npua xwb os. No nws muaj li yog 17 18 tus tej ntawd. Los nrog rau ntawm no nws yog ib tug quab npua, ib tug hla, ib tug phob phan npua, ib tug npua phan, npua yog tus taw, tus quab na. Es no twb tau ob xyoos no na, twb tau ob xyoos no loj txij nkaus duav, txij nkaus duav loj kawg, tab sis mas tsis muaj dab tsi pub li thiab ces nws muaj ntsis cuag xwb, tiam sis yeej loj kawg nkaus li na. Nws muaj xya yim taum na. No es tsom Nkauj Noog Yaj cov npua li no rau nej saib, txhua leej txhua tus saib nawb. Ib tsoom me phooj ywg los yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob deb nyob ze sawv daws, nrog caum caum Nkauj Noog Yaj, saib saib Nkauj Noog Yaj tej me chaw ua noj ua haus no thiab. Ntawm no nws yog cov no npua, thav npua na, cov ntawm no yog cov thav npua, cov thav npua nws yog cov thav npua na. Sib rau tus ntawm no na, cov me nyuam npua Thaib thiab me nyuam npua teb, me nyuam npua teb na. Ces ntawm no nws yog cov npua phan, npua Thaib. Ua ib hoob ib hoob li no los, es niam tais cov me nyuam npua uas nej tus tham tham rau koj ces nws yog cov no na. Es zaj loj zuag no ces nws yog xya tus, ho cov maum npua teb yug lawv cuaj tug. Es kuv hais ob hnub no ces loj loj los, twb loj loj lawm, twb zoo zoo ua neeb na. Es li ntawd kuv ib tsoom me phooj ywg los yog kuv ib tsoom saib, sawv daws pab caum caum saib kuv tej tsiaj nawb. Nyob ntawm no ces kuv no tus no na, tus no yog tus quab lais, tus quab lais peb twb no tu tau ob xyoos los no lawm na. Tiam sis nws tsis tshua muaj dab tsi pub thiab ces no nws thiaj muaj ntsis ntsuag tsawv xwb. Es no nej lam caum caum nrog kuv saib os, peb nyob ntawm no ces tu tsiaj tsiaj no tau noj tau siv thiab ho tau muag tus puav no xwb nawb ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Ntawm no, ntawm no nws yog ib co thav npua thiab ib co nyuam nkauj npua, ib co nyuam nkauj npua na. Tab tom los muaj rau hlis los, tau rau hlis xya hlis los no rau hlis lawm. Nws twb loj loj twb ntxiav maum nkauj lawm thiab. Kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Sawv daws, kuv cov npua no mas kheev noj qhauv tiag tiag. Muab zaub npua thiab qhauv qho me ntsis, tsuav zaub qho me ntsis rau tod xyaw xwb los yeej noj noj rov nphooj nphooj xwb nawb ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Ntawm no ces nws yog cov maum nkauj na. Es no neeg twb yuav yuav lawm tiag, tag lawm thiab. Kuv tshuav peb tug no peb yuav cia nws ua maum nkauj ntxiv li no na ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Ces sawv daws caum caum saib kuv tej me no, kuv tsom peb tej me qab vag tsib taug, thaij peb tej me tsiaj me txhuv no rau nej sawv daws saib es caum caum saib os, ua ib hoob ib hoob li no no. Es no sawv daws saib os, ib tsoom me niam txiv kwv tij neej tsa nyob deb nyob ze, sawv daws pab caum caum Nkauj Noog Yaj tshooj YouTube thiab nawb, pab saib nawb. Tam sim no ces Nkauj Noog Yaj tsis khoom es Nkauj Noog Yaj thiaj tsis tau los ua dab tsi rau hauv thaij dab tsi rau nej saib lawm na. Es Nkauj Noog Yaj tseem no ua ib co zaub xa lav na, ces nws yog muaj ob plaub tsib rau, nws yog rau hoob na. Ces nim no neb noj neb mom, me tub noj me tub kom me tub loj. Los, kuv tus me tub nws noj nws mom. Li ntawd na, ib tsoom me phooj ywg sawv daws, thiab ntawm no kuv thaij, kuv tsom kuv tej me qaib dib na. Ntawm no na, kuv tus me txiv tsev cov qaib dib no, cov qaib dib no mas muaj plaub tsib tug, muaj rau xya tus xya yim tus tiam sis lawv yuav yuav tas thiab tshuav plaub tsib tug no. Tshuav tsib tug na, plaub tug ces ib tug ces muab tso raws poj lawm ho tshuav plaub tug no nyob rau hauv lub cooj, nyob hauv lub nkuaj no na. Cov qaib dib no mas yog xwb qaib qus mas nws dib mas tuaj zoo zoo kawg li os. Hmoob mus yuav mus dib mas no tua laib txog xya yim tus li na. Hmoob mus ib xuj ib hmo no mas Hmoob tua txog ob tug peb tug li na. Hmoob mus tau ib vas thiv xwb Hmoob tua tau xya yim tus na. Ces Hmoob kuj tuaj yuav yuav thiab. Es leej twg xav tau no hu tau rau Nkauj Noog Yaj es tuaj yuav na. Muaj tus nqi pheej pheej yig xwb. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ib tsoom phooj ywg sawv daws nyob deb nyob ze li no na, sawv daws saib li no, cov no yog xwb qaib qus na. Yog li ntawd ib tsoom me phooj ywg sawv daws, kuv tus me ntxhais noj, tais tsis noj, tais los tsis noj es neb noj me ntxhais, neb muab phua ib leeg ib sab neb noj mog. Ntawm no los ib tug maum npua nyob ntawm no thiab na. Tus maum nkauj no los twb tshov tag lawm thiab. Ces no li ntawd ib tsoom me phooj ywg sawv daws nyob deb nyob ze. Tus me aub no los nws yog ib tug me aub xwm yees es thaiv dab thiab roos ntsuj tej thiab na. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws, tau ntev ntev lawm ob peb hnub no lawm os, no Nkauj Noog Yaj tsis tau los thaij tsom ub tsom no rau nej sawv daws saib thiab tsom rau peb cov niam tais dab laug, peb cov neeg nyob Amelikas teb, nej sawv daws saib os. Ob peb hnub no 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 es nim no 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 lawm es peb tsis khoom thaij thiab peb tseem haj no cog ib co niag zaub xa lav thiab ces no muab cov niag zaub xa lav hlais hlais muag tag ces kuv ho wb ho rov qab cog dua peb co, cog dua ib co ntxiv no ces no tseem haj muab cog cog tiav tas rau los ntuj los los nag thiab no, ntuj los los nag thiab ces muab zaub tshwm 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 ces zaub ces loj tsis tau li thiab ces no nyuam qhuav pib loj tsawv xwb. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws los yog kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Nqa lub no mus cia. Ces ntawm no na, ntawm no. Ntawm no yog xws li yog ib tau txiv tsawb hoom, ib txiv tsawb hoom na, txiv tsawb hoom. Nej pab saib na. Ces peb ua si tau zoo los xav nej pab saib thiab. Sawv daws pab saib nawb. Tam sim no ces kuv yuav mus tsom kuv tej me teb zaub qhov me ntsis rau nej sawv daws saib nawb. Xws li ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob deb nyob ze los yog nyob Mes Kas teb, nyob rau txhua txhua qhov chaw nawb. Ntawm no ces Nkauj Noog Yaj no tsis khoom es Nkauj Noog Yaj khwv khwv es Nkauj Noog Yaj thiaj li tsis tau los hais kwv txhiaj thiab ua dab tsi los rau hauv no rau nej tau caum saib lawm nawb. Es hnub no Nkauj Noog Yaj rov qab thaij Nkauj Noog Yaj tej me khoom noj khoom haus, txhia laj txhia xwm, tej me qaib me npua, txhua yam txhua tsav los rau hauv no nej tau saib es nej pab caum saib es pab kuam like kuam share rau Nkauj Noog Yaj tshooj YouTube thiab nawb. Ntawm no nws yog ib co zaub txhwb os. Ntawm no nws yog ib co zaub txhwb na. Co zaub txhwb os, zaub txhwb thiab dos na. Me ntxawg, neb mus nqa lub kaus mom rau tais ntoo pab, neb tuaj peb mam mus. Ntawm no na, dos. Tej no yog tej me zaub txhwb dos na. Ntawm no rau tod. Ho xws li nram no na, yog zaub xa las, zaub xa las es, zaub xa las koj. Nyuam qhuav cog tag nrho ces txawm los cov niag nag no xwb ces li hais nag muab tswm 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 twb tsoog tag li thiab na. Ib tsoom me phooj ywg sawv daws, ntawm no ces nws yog xa las koj na. Nyuam qhuav pib cog tag nrho tsis ntev los no xwb, nyuam qhuav pib ciaj xwb na. Ib tsoom phooj ywg, lwm hnub zoo kuv mam rov qab thaij tsom rau nej sawv daws saib os. Cov zaub no nws yog zaub xa las, xws li yog zaub xa las koj na. Es luag tej es noj ntxuag laj thiab noj ua nyam xav las ub no noj na. Es tam sim no ces no peb tab tom cog tag nrho, twb tsis tau tag thiab na, tseem tshuav tsib rau nam nram kawg nrad na, nram qhov puag nram kawg nkaus no twb tsis tau cog tag os, tab sis mas ntuj los los nag es ntawm no ntuj los nag es tsis zoo cog thiab. Cov no ces nyuam qhuav cog, nyuam qhuav ciaj kiag no xwb na. Lwm hnub zoo es ntom nti nphau npog lawm kuv mam li thaij los rau nej sawv daws saib os. Kuv ib tsoom me phooj ywg los yog kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, kuv tej me viv ncaus, kuv tej me nyab me nus, kuv tej me niam tais dab laug nyob Mes Kas teb los yog nyob rau kuv tej me txheeb ze nyob rau txhua txhua lub zej zos los yog kuv tsoom me phooj ywg sawv daws na, nej sawv daws saib os. Cov ntawm no ces yog hais tias lub sij hawm uas nim no nws zoo zoo tuaj lawm ces ib nam no xwb ces nws de tau 10 mwj na. Xws li 10 mwj os ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Es khwv khwv tseem ua tej niag no thiab ces no twb tsis khoom los ua YouTube rau nej saib los yog tso rau kuv tus YouTube li lawm ces kuv tus YouTube twb tsis muaj leej twg pab caum li lawm na. Es yog li ntawd ces nej sawv daws pab caum os. Kuv ib nam li no na, ib nam no ti nkaus puag tim ntug ces nws tau yog 20 mwj na. Nas nkaum mwj os, ho de ib nas no txog ntawm nruab nrab ntawd ces tau 10 mwj, ces ib nrab ntawd rau tom ub ces ho tau 10 mwj. Ces no tau tej lub xooj uas yog zaub phav ces tau txog 17 mwj li thiab na. Es nim no kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws, hnub no ces thaij no rau puag nram ub no na, ces cog tag nrho ntshe yog ib laij tawm los ob laij tej ntawd na, yog ti nkaus qab ces ob laij os. Tiam sis mas nim no los nag thiab, lub sij hawm no ces muaj muaj nag los los ces tswm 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 tej me zaub ces me zaub twb loj tsis taus li thiab na. Es lub teb chaws uas ho muaj muaj snow los ho nyab ub nyab no tuag tag ho los nag heev heev li los ho nyab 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 tej me zaub no twb loj tsis taus li thiab na. Es cov zaub no mas xiam hais, xub no mas nag los mas tswm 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 cov zaub mas cov zaub ntsoog tag li thiab. Ces nim no kuv kuj cog laib ntau kawg thiab. Ces no nej sawv daws pab caum caum saib nawb, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob deb nyob ze, los yog ib tsoom me phooj ywg sawv daws nawb. Ntawm no ces ib nam li no los txog ntawm tus ntsug no na ces nws de laib 10 mwj los 11 17 mwj tej ntawd na. Ho yog ho txuas ntawm tus ntsug no rau tid ces de laib ib 10 mwj. Lub sij hawm uas yog zoo zoo nyob ntawm nam zoo thiab tsis tshua zoo na, yog zoo zoo ces nws tau txog 17 mwj li os. Na ces ntawm no ti ntog no puag pem qab xyoob no los na, ces ti ntho ntawm no rau puag nram no. Ces nyuam qhuav ciaj kiag xwb, cov zaub no nyuam qhuav cog tag nrho ciaj kiag xwb ces txawm los phaum nag no xwb na. Ces los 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 nag ua kuv cov zaub mas twb loj tsis taus li na. Es kuv hais qhia nej sawv daws paub es pab caum caum Nkauj Noog Yaj no cov me saib tej me zaub tej me liaj me teb no na, ib tsoom me phooj ywg sawv daws, los yog kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus. Xws li ntawm no, tshuav ib co ntawm no na, tshuav li ib co ntawm no twb cog tsis tag li os, tseem los los nag ces twb tsis khoom cog ces cog tau los nag muab tswm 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 ces los av tag ces ntsoog tag ces twb tsis tau cog li ces nim no tseem tshuav yog tsib nas ntawm no na, tsib nas ntawm no twb tsis tau cog li os. Es tej zaum hnub no mus rau yav tag kis mam li muab kheej cog kom tag na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, phooj ywg sawv daws nyob deb nyob ze, sawv daws pab caum caum thiab pab saib na. Tej no ces nag muab tswm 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 ces nplooj los av tag, av nag muab txhub tag li lawm na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, sawv daws pab caum caum saib nawb. Thiab peb cov niam tais dab laug nyob Mes Kas teb, tsoom nyab cov nus, tsoom viv cov ncaus, txhua leej txhua tus nyob Mes Kas teb os. Tam sim no ces nim no peb tseem ua cov niag cog cov zaub no na. Thiab hais rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg los yog ib tsoom muam phauj yawg laus nyob deb nyob ze, ib tsoom me phooj ywg sawv daws na, leej twg toob kas nyuj, zaub nyuj pub nyuj na, ces xws li kuv tus me txiv tsev wb cog tau ib qho nyuag zaub nyuj no thiab ib koog ib co nyuag rau nraum ntug dej Naj Ngwj thiab. Yog hais tias leej twg toob kas no tauj pub nyuj no ces tuaj saib tau na. Li ntawd os kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws los yog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Cov tauj ntawm no peb cog sib sib xwb es nws phav phav kawg nkaus li. Nim no cov zaub ntawm no ne, seb peb nyuam qhuav cog tag ces nag muab tsum ces los av li los av tag li no xwb, nyuam qhuav pib ciaj xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no na cov tauj na, cov tauj no mos mos kawg, tab tom zoo zoo hlais pub nyuj kawg na ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Yog leej twg muaj nyuj muaj xav yuav mus pub no hu tau tuaj rau Nkauj Noog Yaj na. Li no ib tsoom me phooj ywg sawv daws los yog kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws na. Xws li ntawm no ces thaij li no na, thaij li no rau nej sawv daws saib xwb. Es peb sib ntsib li no, es peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim video nawb mog peb ib tsoom me phooj ywg sawv daws los yog ib tsoom saib tsoom mloog sawv daws na. Pab caum caum Nkauj Noog Yaj tus Face thiab tus YouTube thiab na. Es Nkauj Noog Yaj hais no rau nej sawv daws paub os. Es li no xwb, peb mam li sib ntsib dua rau lwm daim video nawb mog. Ntawm no nws yog cov tauj pub nyuj xwb. Yog ntawm no na, yog hais tias tsoom niam tsoom txiv leej twg yog muaj nyuj es luag xav toob kas tauj pub nyuj no ho tuaj saib tau na. Li no xwb os, sib ntsib dua na kuv ib tsoom me phooj ywg sawv daws.